Yn Morgan Evans, da ni'n cysidro bod yr iaith Gymraeg yn bwysig ofnadwy. Mae'r staff sydd gennym ni gyd o fewn y swyddfa yn siarad Cymraeg a mi da ni'n trio dechrau bob sgwrs yn Gymraeg. Mae gennym ni'r mart yn geirwan lle mae'r amfwyaf busnes yn cael ei wneud drwy gyfrwng y Gymraeg gyda'r ffermwyr i gyd. A da ni'n gwmni sydd wedi cael ei sefydlu ers hanner can mlynedd ac yn cysidro'n hunan yn gwmni Cymraeg. Mi nawn ni wneud manylion ar gyfer eiddo drwy gyfrwng y ddwy iaith ac hefyd mae'r amfwyaf yn hysbysebu ni'n cael ei wneud drwy'r dwy iaith.